Сыктывкарын Ёртасян керкаын пасйисны Москваса «Парма» национальнӧй культурнӧй котырлысь юбилей. Аддзысьлісны важ тӧдса да ёртъяс, кодъяс важӧн олӧны страналӧн юркарын, кодъяс кыдзкӧ йитчӧмаӧсь Москваса землячествокӧд либӧ волісны ӧтувъя мероприятиеяс вылӧ. Шуисны, мый колӧ кӧть нин ӧтчыд ӧтмунӧмлысь чужанлун пасйыны Комиын. Казьтыштам, «Парма» НКО вӧзйис котыртны Алексей Конюхов, сэки Москваын велӧдчысь аспирант. «Пармаӧ» сэки ӧтувтчисны республикаын да странаын нималана йӧз. Профессор Ремир Сенюков да Василий Налимов, серпасалысь Василий Игнатов, профессор да киносценарист Александр Рекмечук, Советскӧй Союзса Герой Георгий Тимушев. «Пармаын» активыс ӧні 50 сайӧ морт. А землячество, дерт жӧ, «Парма» ставныс, коді пырӧны «Пармаӧ», пырӧны землячество. Землячествоын, дерт, ёна унджык. Но 300 сайӧ мортыс точно эм, коді дзик часто, но, тшӧкыда аддзывлан кутшӧмкӧ мероприятиеяс вылын. А сідзи быттьӧ пырӧдчысь ещӧ на унджык. Просто оз вед ставныс удитны, гашкӧ, кутшӧмкӧ мероприятие вылӧ пырӧдчыны. Но ме кыдз тӧда, вот, активистъясыс висьталӧны, мый 300-сь ёна унджык весиг. Талун «Парма» пырӧ Москваса Коми землячество регионса общественнӧй организацияӧ. Шӧр могыс котырыслӧн — видзны коми войтырлысь историческӧй вужъяс, сӧвмӧдны национальнӧй культура да традицияяс. Тані аддзысьлӧны миян республикаысь петавлӧм йӧз.